Mau minta maaf lagi? Bukan, gue minta duitnya emak. Ih, itu uangnya Bang Gopur, Ojak. Itu duitnya emak, orang emak bilang amplopnya coklat juga. Yaudah, tunggu Bang Gopur aja deh. Pegel tau. Kenapa duitnya dikasih sama Jamilah? Siapa yang ngasih, orang diambil? Ya kenapa bisa diambil? Ya soalnya duit yang di amplop coklat pecahan 5 ribuan, isinya ada 100 lembar. Itu duit emak, Ojak. Ambil sono. Ibu, Pak, mari silakan masuk. Iya. Terima kasih, Bu. Ayo, kagak apa-apa yuk, masuk yuk. Nanti aja. Iya, terima kasih, Bu. Ayo Bu, ayo. Ayo masuk, Terima kasih. ayo. Iya, Bu. Ayo Bu. Iya, nanti aja, Bu. Udah nggak apa-apa, yuk. Ayo Bu. Duit lu banyak Jamilah. Duitnya Bang Gopur, Be. Duit si Gopur. Orangnya mana? Oh, dari tadi nyari duitnya kemana tahu. Aduh. Kenapa sih, Be? Lu gimana sih? Baru aja maaf-maafan. Injek kaki gua lagi lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Puasanya apa kagak? Oh, bagus. Bagus. Kasih Pak De. Iya. Kasih Pak De. Kasih Pak Haji. Kasih Pak Haji. Pak De. Ngapain lo? Puasanya pol. Pur, ketupat bikinan pemumun, TOPBGT ya. Iya. Ntar kita ke situ lagi yuk. Kata bapak saya, orang seperti kamu itu disebutnya rakus, Pur. Mah, jadi nggak jalan ke mall? Bentar. Emilah, lu siap-siap dah. Kita jalan yuk. Jalan kemana? Jalan kemana? Ngiter silaturahmi. Kan tadi udah ketemu tetangga, Be. Iya ya. Ke si Mai dulu deh ya. Ngapain ketemu mamanya Tati? Ngapain? Ya silaturahmi. Masa ngajak gulet? Ogah, harusnya emaknya Tati yang kesini ketemu sama Babe. Kan Babe lebih tua. Ron, mendingan kita ke mall. Mau ikut nggak lo? Ayo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pur, kita silaturahmi kemana lagi ya? Hah, ke rumah Ojak yuk. Jangan ah, ada emak. Ke rumah Haji Sodik aja yuk. Oke. Nak. Ayo. Ayo Ma, cepetan. Yuk. Mau minta maaf lagi? Bukan, gue minta duitnya emak. Ih, itu uangnya Bang Gopur, Ojak. Itu duitnya emak, orang emak bilang amplopnya coklat juga. Yaudah, tunggu Bang Gopur aja deh. Pegel tau. Nah, ini nih. Ya. Makasih ya Pak. Ya. Makasih ya Pak. Ya. Makasih ya Pak. Ya. Makasih Pak. Ya. Makasih ya Pak. Buat anak-anak doang. Orang tua mah kagak ada. Mah, jadi ke mall gak sih? Ini mau. Tah dulu, duit emak gimana? Enak aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minal aidin wal faizin, Pak Haji. Iya, minal aidin wal faizin. Minal aidin wal faizin, Pak Haji. Iya, minal aidin wal faizin. Duduk. Kenapa? Gak bikin ketupat, Pak Haji. Iya. Bikin, masa kagak? Gak nawarin kita, Pak Haji? Iya. Alhamdulillah. Lah, Mila. Lu belum jalan juga? Jak. Gua baru mau ke rumah mertua lu. Si emak ada di rumah lagi nungguin duitnya. Duit siapa? Ya duitnya emak tuh ada di Mila. Ini duit Mila, Be. Duit apaan sih? Gue jadi kagak ngerti. Jadi begini, emak tadi pagi duitnya hilang, duit recehannya. Ojak udah temuin. Pas ketemu Mila, katanya duitnya dia. Mila, berarti belum tentu duit lu nih. Enak aja. Ini duit Mila, Be. Kalau nggak percaya tanya aja sama Bang Gopur. Ma ikut! Pulang sih, ah! Wuh, enak bener tidur di bawah pohon. Bangunin lah. Bang, bangun bang. Bang. Yang kayak gini nih minta dijailin nih. Bang, bangun, tokonya mau buka. Bang. Gua ajanin deh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Set dah. Bang. Masuk, Jak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduk, Jak, duduk. Ran, sini. Aduh. Kalau kayak gini, gue jadi kagak enak nih kalau ketemu si Mae. Emang Gopurnya kemana sih, Be? Tadi pagi nyariin duit yang hilang. Sampai sekarang belum balik juga. Iya. Kesian banget lu berdua. Kayak orang kagak pernah makan. Emang kemarin nggak makan, Pak Haji. 30 hari. 29 hari, Pur. Kamu kan pernah batal 1 hari. Itu kan gara-gara pingsan. Lu juga pernah pingsan? Tapi nggak batal. Alasan aja lu. Iya. Lu mau makan apa kagak? Iya. Pur, saya udah nggak kuat, Pur. Sama, gue juga. Saya mau pulang aja, istirahat tidur siang. Sama, gue juga. Kok kamu ikut-ikutan terus sih, Pur? Lah emang gue mau istirahat juga, mau pulang juga, mau tidur siang juga. Berarti kamu ikut-ikutan. Jangan marah tuh, Pur. Masih lebaran. Yaudah, maafin gue ya, Tis. Sama-sama, Pur. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin. Kok lu ikutan ketawa? Maaf Pur.